Kesaktian gumi ke gumi di Buleleng. Adi? Cicing bisa dadi dokter. Jangan naik. Wih, cicing ini tumben mulai dadi dokter. Amat saktian gumi di Buleleng. Ci sing nawang apa, ci yén ba pergaulan reket, mara dadi ngorang cicing dini nak nu ngajegang ané madan sastra Bali. Nya bén Buleleng daerah ditu pedalaman di soto di Pedawa bén. Ini kéngkén. Kuwi kayang bungut pedadan murab-muraban. Wah. Sing ganti kéto. Mana mula kéto, kujang? Maksud ciné kéngkén. Wih, Ratu Pranda mana teko murab-muraban bunguté. Wah. Awak ci. Sing dadi ngomong yén ajak Pranda, jero mangku, udah ngawak-ngawak. Nah, zaman dulu tuh. Zaman dulu, zaman Kali Yuga. Anu jani lén, bén? Lén, di Klungkung lén, bén bahasané. Bahasa Klungkung engkén? Nah, bén Klungkung dauh, Selat, yéh, lén. Oh, di Nusa? Oh, Nusa. Engkén munyiné? Wih, kalau sulit mulik Bali. Kalau sulit mulik ke Bali. Sulit, sulit. Sulit. Cawan but mal. Cawan but mal. Oh, leng klungklit. Iya, jangan terang ayah, dia ngomong jorok-jorok. Jorok engkén. Tuh, lili-lili tuh. Andai kala manusia. Oh. Jani sulit mulik ke Bali. Sulit mulik ke Bali. Oh, sulit. Sulit. Cawan but mal. Cawan but mal. Nguleng klungkling. Ah! Dia ngomong kéto. Ngomong apa? Tuh, ané duri-duri tuh, sing dadi ngomong kéto. Né, nak malu. Potong, oh. Cawan but mal, uleng klungkli, dadi klungkli 300. Adi misi tli-tli kéto deh. Artiné cawan buté mal, uleng telung tali, dadi telung tali 300. Oh, tali tuh tli ditu. Eh, pe, benang, uba sampi, sing misi tli. Hah? Oh, sing misi tali kéto. Eh, pe, benang, uba sampi, sampiné lem sing misi tali, kéto. Oh. Nggih, bénjang-bénjangan sira ya sané uli Buleleng ke mrika yang orang tali tli kéto ngomong. Bapak sepi lem. Sing misi tli-tli nyangket. Tli apa nyangket? Artiné sampiné lem, sing misi tali, taliné nyangket. Oh. Wah. Semua daerah punya ciri khas masing-masing sih kéto. Wali di Buleleng, nah, apa sakti cicing dadi dokter, tuh, daerah Jakarta. Tuh, Buleleng, yén di Gianyar. Di Gianyar apa bén, bén? Bén berat. Berat nih? Berat cang meli nasi, Bang. Jak cang dua nih. Adi? Bu, Bu, meli nasi. Oh, bungkus béné léneng. Wah, yén béné léneng jukutné pasti trotoar. Wong cang meli nasi. Adi wong? Wah, ya béné léneng jukutné trotoar. Makanya apa? Béné melénan. Béné, oh, béné pisahang kéto lah. Oh, melénan. Oh, ini bén sik, bén. Engkén. Oh, debes bae jene sambal, sambalné lelasan kéto. Adi sambal lelasan kéngkén yo. Tuh, bocah bingung, tumbén meli nasi misi sambal lelasan. Lalas sajan, sing lelasan. Pengaé-ngaé kan. Dini ning lagaé subur-subur. Ada sing nak brek-brek dini. Alih saya keren. Punya moko-moko sama gedeblek-gedeblek nggak bejet. Ngen. Ini ibu-ibu nih dini. Ah, nak bos-bos tuh. Ngangon sanggul ben kuci téh. Ngen. Ibu-ibu. Ibu-ibu ini. Oh. Nyanggra tamu metolian sing bani. Adi kéto. Durus. Yén metolian ulung sanggulé. Durus. Oh, kéto dah. Sing dadi kéto. Wis sandal tinglik, tekané men 3 méter kéné jalan. Durus. Iraga baik tekan ciri khas tuh. Kita mara Gianyar, Bangli bén ci pang nawang serba O duriné. Nah. Ci sing nawang ci Bangli né. Bangli serba O. Wah, ci tain nempukin dadong-dadong aba banyu. Ah. Matakon cang, "Pi dadong aba banyu liu kéto?" Pasti liu ngubuh céléng singo. Ada singo ngamah banyu. Ci tain nempukin singo ngamah banyu. Tuh bocah heran. Ada bapak-bapak ngarit. Ah. Padang, pi bapaké kampil-kampil ngaba padang. Pasti liu ngelah banténg. Singo. Wéh, né dinian, bén. Dajan-dajanan. Dajanan. Daerah Kintamani lén. Serba A ditu. Serba A. Engkén. Jero mangku ngantep. Engkén, loh. Niki Ratu Betara tiang aturang pejata. Pejati. Pejata. Apa nak serba A ditu dah. Ya, cang matakon, yén nak ngaé soto apa lakarné? Hah? Soto. Oh. Pasti bé siap. Bé siap. Kejing. Oh. Kulitné. Kulit. Yén di Bangli, bok angoda soto. Méh, cang brusutan basangé ngamah. Ci sing percaya mungkin ya. Boké pun dadi soto. Boké pun dadi soto. Oh, sio. Tawang ké artiné? Artiné? Boké pun dadi sot, oh, gitu. Boké pun dadi soto. Amat, yuk. Makané to, Bang. Kuala cang dini héran, cang. Héran. Angob cang jak para penabuh. Penabuh, ibu PKK. Ibu PKK, walaupun dia perempuan, tapi tangannya sangat Né serba mengikuti zaman. Zaman. Penabuhé. Oh, cara modelé, cara modelé apa, cara alian di onda-onda apa mengikuti zaman. Mengikuti zaman. Metik ya. Metik, eh? Liunan mesti misi gigi. Ah. Kayang né cang kengusulang jak bupati né dini. Ya, pang ibu-ibu éné. Bupati né uling né mara mané. Oh, pang ibu-ibu éné pang masuk ke PKB. Eh, kawitané Pak Bupati né dini to. Oh. Uling Klungkung koné. Koné, kawitané. Oh, uling Tegak. Do pang mengikuti ané madan PKB ibu-ibu éné. Ibu, Bu, to duén, orai. Bu Ngén, sok nawang duén. Bu Luh Dé, Bu Madé Trisna, Bu Komang ané ngelang galuh. Bu Ketut ané mara lakar dadi calon apa adané pengacara. Bu Komang ngelah galuh. Bu Komang ngelah galuh. Bu Ketut. Hah? Bu Ketut. Mara lakar dadi pengacara. Bu, ngébén. Bu Madé Trisna. Bu Madé Trisna. Bu dadi dokter. Bu dadi dokter. Nyanan to, rangki bi dadi dokter, cicing poloné gitu, Bén. Ngaé-ngaé gitu. Anak kéto dingeh sing kéto orang. Dok éto ango. Hah? Bahasa dialék kejang to ngelang. Nah, né tolih buktiné ibu-ibuné mokoh panakné cara gerang mencerik. Artiné idup irit. Idup irit. Eh, nyamané jo. Nak pengayah iraga liu, satané iraga dini dadi pengayah. Oh. Ring Ida Dalem Watu Renggong. Watu Renggong beneh, mapan iraga. Liu ajak pengayah. Beneh, oh. Iya lakuné pengayah ini. Nah, dawai lalu pengayah pang ada ajak temang wirasa.